Selam alejkum sarinenge, siem ki Šutka, ki amari mangli Šutka. Avdive keraja jekh challenge, pučaja nesave manušen, hem ola odgovorinena amenge, so točno ka kera, šaj li phene amenge. Selam alejkum, čiko sa o phralja, ka kera jekh challenge, te dikha amare terne Roma, bašo islam, kobor džanena. Ka puča len po trin osnovna prašanja, hem spremingjem lenge nagrada, miski tari Meka, Kurani ko prevod makedonsko, isi len ilmihali, bašo početnikja, te sikljon bašo islam, osnovna bukja, hem isi o islam, tikni istorija, bašo početnikja. A dobro, ne mora samo ternen da, te puča phuren. Šaj phuren da, te dikha sar amare Roma ko džandipe bašo islam, hem osnovna bukja. Ajde, oven amenca, ačhoven amen ko ušta, tumen ma mrdinen nigde. Ajde. Selam alejkum, čhan. Šaj li te puča tumen pučibe? Muslimanja sen? Elhamdulillah. Elhamdulillah. Ajde. Ajde, tut ka puča tu. Šaj li vakere amenge te odgovorinjan ko akala trin prašanja, ka ovel tumen jekh islamsko nagrada. Dali šaj odgovorinen amenge o šehadeti sar tano? Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Mašallah, mašallah. Sar to anav, mo phral? Elvis. Elvis, mašallah. O dujto prašanje, šaj li te vakere amenge ko kobor berš e pejgambereske alejhi selam ali prvo objava? Prvo objava, na džanav. Ko kobor berš? Na džanav. Otprilike, ajde te. Šta? A, pophuro sine. Te da le pomoć kako? I prvo objava ali leske ko 40 berš. 40. Ova. Hem o trito prašanje, kobor vaktija namazi isi amen ko dive? Pandž. Džanea li agjaar rede? Sabah, akšam, ikindija, pladne? Pladne hem o jacija. Mašallah, na vakergjan le rede, ama šukar. Ake akana nagrada. Ka da tu ilmihali, ki romani čhib. Inšallah, akatar ka siklove but bukja. Amin, amin. Te ove sasto, Allah te nagradinel. Amin. Selam alejkum. Alejkum selam. Nešto lafi. A? Nešto lafi, ake, ake. Ker nešto lafi, ake. Sa, na be, kačina. A? Kačina, pa. Selam alejkum, kardaš. Alejkum selam, kardaš. Isi amen jekh trin prašanja, ako šaj odgovorinea len, ka ovel tu jekh islamsko nagrada. Prvo, musliman li san? Elhamdulillah. Elhamdulillah. Ajde ka puča tu o prvo prašanje, te vakere amenge o šehadeti sar naglasimo. Ćerav će celo šehadeti? Ćerav će. Ajde. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Mašallah, mašallah. Hem o dujto pučibe, ka puča tu ko kobor berš avela i objava i prva amare pejgambereske alejhi selam. E sar so džanav, so čitinum, i objava avela pejgambereske ko 40 berš. Mašallah, mašallah. Hem o trito prašanje, kobor vakti isi amen ko jekh dive namaz? Pandž vakti. Šaj te vakere amenge rede akala? Me o šovto šaj te vakerav tuke. Pandž vakerav. Na, o šovto ka vakerav tuke. Ajde. So propuštimo, o nokjeni ibadet. Najšužo i tano. Mašallah, mašallah. Ajde te vakere amenge o pandž o farzija kola tane. Sabah? Sabah, pladne, ikindija, jacija hem akšam. Akšam hem jacija, mašallah. Allah te nagradinel tu. Amin. Te ove amenge sasto. Ajde, inšallah, tuke Kurani, ko makedonska čhib. Inšallah ka čitine, hem ka le pouka taro Kurani, taro amaro vozvišimo Del. Allah te nagradinel. Amin. Selam alejkum. Alejkum selam. Ake o dujto da odgovoringja amenge tačno ko prašanja, inšallah, ka dikha amare Roma, znači, šukar tane. Elhamdulillah Allaheske. Pa ko kamermani mora te. Musto, arakhlem e dujto manuše da, odgovoringja amenge tačno. Izgleda o nagrade ka džan amendar sigate. Ake inšallah amaro phral o Ermando, to jest o Riamondo. Selamu alejkum, kardaš. Alejkum selam. Sar tano, phral? Elhamdulillah, šukar. Ma te puča tu dali sian muslimani, elhamdulillah, džanaja amen dobor. Tamam. Berš. Kera jekh islamsko challenge, te vazda hari o svest amare Romengoro, bašo islam. Ka puča tu jekh trin osnovna prašanja. Ajde, baba. Ako odgovoringjan len, nagrada ka ovel tu islamsko. Ajde, baba, še. O prvo prašanje te vakere amenge, sar naglasinela o šehadeti. Celo šehadeti? Ja. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Mašallah. O dujto prašanje amenge, ko kobor berš avela i prvo objava amare pejgambereske alejhi selam? Ko 40 berš. Mašallah. Hem o trito prašanje, ko dive, kobor vaktija namazi isi amen, hem te vakere amenge redaja kola tane. Pandž vakti isi amen ko dive namazeskere. Prvo tano sabah, pladne, ikindija, akšam, hem jacija. Mašallah. Ake tuke miski, tari Medina ili tari Meka, na džanav kotar angje le. Tumen saste, baba, še. O Allah te nagradinel tut. Amin, isto tumen. Hem sabota avdive, Musto. Šta ma? Le te puča? Na, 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 dursan. Kas? E baba. Selamu alejkum, kak. Alejkum selam. Te vakere amenge to anav sar? Fuat. Mašallah. Ka puča tut jekh trin osnovna prašanja taro islam. Ako odgovoringjan tačno, ka ovel tut jekh islamsko nagrada, tikni nagrada. Džanđum, inšallah. Te, inšallah. O prvo prašanje ka puča tut te vakere amenge sar naglasinela o šehadeti. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Mašallah, kako. Adava tano normalno. Adava so mora sari. Bišno karta da neke muslimaneski. Tamam, mašallah, adaleske pučaja, za te dikha amare Roma dži kaj tane. O dujto prašanje, ko kobor berš avela i objava prvo amare pejgambereske alejhi selam? A šta bi se džu? Hajde, setin. 23 beršeske. Aj, te čaj te veredik. Ne, ne, ki sa kara, sar treba i sima. Ka te pomožinel? Ko 40 berš. Ko sad, da, ko 63 mera, da, ko 63 berš, 63 nakhela i dunja. Hem o trito pučibe tano kobor vakti isi amen ko dive namazi, hem te vakere amenge redaja kola tane. Znači, isi amen ko dive pandž vakti namazi, sako ne, tani jekh obaveza, farzi tano taro Allah dželešanuhu, kova so naredinđa amenge po pandž vakti namazi, adava tano sabah namazi, o sabah namazi isi le duj rekjatija. Štar rekjatija isi le, duj farzija, duj sunetija. Mašallah. O pladne namazi isi amen 10 rekjatija, znači isi amen štar sunetija, štar farzija, štar sunetija, ajde, ako ga čhinavela, znači, ki treba, znači, 10 rekjatija, štar štarencar hem duj, o duj posledna tane. Tamam. Znači, odova tano o pladne, i ikindija isi amen. Akana najtočno do mesar so kldinava, mo mesepi, kldinava štar rekjatija. Štar rekjatija. Štar farzi. Kldinava, kola sunetija. Štar sunetija, da, štar farzija. Da, da. Osim džaja o štarto vakti? I jacija tani, i jacija, o akšam. O jacija, ajde. Ej, ga čhinave ma farz. Ako, gotovo. Akšam tano pandž rekjatija. Znači, Oj tani isi tut štar rekjatija sunetija, štar rekjatija isi tut farzija, duj rekjatija suneti isi tut. Em, o posledno tano son suneti. Trin. Trin. Allah te nagradinel tu, so barjakirgjan o video. Em so vakergjan bašo farzija, o sunetija, o son sunetija. Neka izvinava ma ko so dikhena, ma teške bunimo suneti. Ka treba. Inšallah, kova ki romani čhib u islam, tikni istorija bašo početkija islameske. Neka nagradinel tu, inšallah. Allah te nagradinel tu. Akana ka izvinava ma ki berša ki sik, dele sar. Allah te nagradinel tu amenge, te arakhel tu pana but berša. Amin, barabar tumenca. Aj, selamu alejkum. Aj, selamu alejkum. Hulen tumen duj akarik. Ava tu da akarik. Aj, ka puča tumen jekh pučibe islamska. Džanava deka mora te odgovorinen. Ako odgovoringjan len, inšallah, ka ovel tut jekh tikni nagrada. Na, tu samo beš, na pučaja te phrale ka puča. Phen amenge sar tano anav. Mo anav Muzafer. Muslimani san, džanava. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Ka puča tut jekh trin prašanja, em te šaj de amen odgovor. Te vakere amenge prvo o šehadeti sar naglasino. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Dali šaj vakere amenge o prevod lesko? Nane javer Devel osven o Allah, em o pejgamberi o Resuli leskoro, Resuli tano pejgamberi. Dobro, poslaniko. Te ove sasto. O dujto prašanje, ka puča tut ko kobor berš avela i prvo objava amare pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem. 40. Mašallah. Isi tu trema? Tari kamera, tari TV terapi, taro mo phral. Hem vaker amenge o trito prašanje, kobor vakti isi namazi ko dive, te vakere redaja kola tane. Isi amen pandž vakta ko dive. O sabah, jacija, o sabah, o ikindija, akšam, pladne, sabah, pladne, ikindija, akšami em jacija. Mašallah, hari trema isi tu. Trema. Ka perava mi voža. Inšallah, Akil Mihali, bašo početnikja, ake, sikave phralenge, ki romani čhib. Allah te nagradinel tu. Amin, barabar tumenca. Selamu alejkum. Alejkum selam. Delingjem sa o nagrade, elhamdulillah, bašo amare Roma, so negde bunena pe, negde džanena, a adava tani tari trema. Hem jekh taro islamsko kultura, ked ka ovel tumen so đubre, trebela te frden le ki kant, a na ko ulica. Ajde. So kerea? Selam alejkum. Alejkum selam. Sar sian? Ništa. Ha? Kaj phirena? Snimina jekh video, šaj li te puča tut trin prašanja? Šaj be, mo phral, soske te na? Lele, tumenge sekoja doba. Prvo te puča tut, muslimani sian? Ja, elhamdulillah. Ajde, ka puča tut trin prašanja, ako odgovoringjan len, sledinava tut jekh tikni islamsko nagrada. Ej, te ove sasto. Prvo ka puča tut, dali šaj vakere amenge sar naglasinela o šehadeti? O šehadeti sar naglasinela? Ha. Te vakerav li ili? Ha. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Abduhu ve Resuluhu. Ja. Mašallah. Vaker amenge o dujto pučiba, kobor vaktija isi namazi ko jekh dive? Kobor vaktija? Ha. Sar, ko jekh dive? Ko jekh dive pandž. Pandž, mašallah. Pandž vaktija. Hem vaker amenge o trito prašanje. Te džanljum. Te džanljan. Ko kobor berš avela i objava amare pejgambereske alejhi selam? U, sar so džanav, ko 40. Mašallah. Agjaar? Mašallah. Ili? Te ove sasto. Agjaar sar so džanljum. Inšallah, isi tut jekh nagrada. Ej, te ove saste. Miski, akava tari Meka. Ej, te ove sasto, mo phral. Te ove sasto, mo phral, so odgovoringjan amenge. Allah te nagradinel tumen. TV Terapi, pratinava tumen, dikhava tumen, mangava tumen. Pozdrav dži tumende. Te ove sasto, mo phral. Allah te nagradinel. Selam alejkum. Alejkum selam. Selam alejkum, hadži. Sar san, be, so? Elhamdulillah, Allah četi, sar san? Hajde. Šaj li jekh prašanje islamsko? Hajde. An te pomoživ ti. Aj, ka pučav tut jekh trin islamska prašanja, opšta, osnovna. Ako odgovoringjan, isi jekh islamsko tikni nagrada. Šaj li vakerea amenge prvo sar na glasinela o šehadeti? Šaj be. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Mašallah, mašallah. Dali šaj phenea amenge o prevod taro šehadeti? Pa, jekh si o Del, pejgamberi leso prateniko. Mašallah, mašallah. Šaj li vakerea amenge o dujto prašanje, ko kobor berš ali prvo objava amare pejgambereske, sallallahu alejhi ve sellem? Ko dujto, ko kobor berš sas ale e pejgambere, kana ali leske objava? I objava, ke 42 godine. 42 berš. Duj minus? Ke 40? Va, mašallah. 42. Predavanje. 42 berš. Čitingja taro adava predavanje. 42 berš. Hem o trito pučiba, kobor vakti isi amen namazi ko dive, hem te vakerea amenge kola tane. Pa pandž vakti. O pali klo 50. Pandž vakti. O sabah, o pladne, ikindija, o akšami, hem i jacija. Mašallah. O Allah te nagradinel. Inšallah, tumen. Hajde, selam alejkum. Selam alejkum. Alejkum. Selam alejkum. Završingjem o prvo challenge. So ka vakere bašo akava, Mustafa? Of, pa šukare, dobro, elhamdulillah, o čhave džanena o islam, praktikunena o islam. Ama trebno sarine poviše te trudina amen, definitivno. Inšallah, ka ova amenge jekh pouka, deka trebela te bavina amen hari islamija, te šaj te siklova osnovna bukja. Inšallah, ka dikha sar ka džal akava video, hem ka... Ajde, ako mangena tumen panda jekh challenge, neka pišinen. Pišinen, ova. Te mangena, amen džala ki okoja sabota. Ka ovel pointeresna prašanja, poviše nagrada. Selam alejkum. Selam.